Iram tui makasā mi zanghaokida rimeithuida ina shapshi tui eina khikhala sāuga, kashuka. I'd like to welcome visitors to our morning worship this morning. My sermon is based on Matthew chapter 10, verses 40 to 42. I will give a brief summary of my sermon in English before I proceed to my language. Anyone who welcomes you welcomes me, and anyone who welcomes me welcomes the one who sent me. Whoever welcomes a prophet as a prophet will receive a prophet's reward. And whoever welcomes a righteous person as a righteous person will receive a righteous person's reward. And if anyone gives even a cup of cold water to one of these little ones who is my disciple, truly I tell you, that person will certainly not lose their reward. The Bible text that I just read out is part of a larger discourse on discipleship by Jesus. One of the last instructions about being a disciple. If Jesus calls us to serve him, he calls us to bear our cross as he did for us. It is not easy. It is demanding. But Jesus does not call us to what we cannot do. If he calls us, he gives us the strength and the resources to do the job, to do our calling. In our text, what he invites us to do is to give a cup of cold water to those who bear the good news. Those of you who read the Bible will notice that the Markan version, that is the one that is written in Mark and the one that is written in Matthew, differs a little bit. In Mark, it is just give a cup of water. In Matthew, it is a cup of cold water. In ancient society, that makes a lot of difference when you receive someone with a cup of water. Jesus does not ask us to do the impossible. He asks us to do what is possible, just a cup of water. Of course, the context is different now. That time when he was speaking, he was speaking to his disciples who has been sent out to preach the gospel. In our days, the disciples are the ones who bear the good news. And who are the ones who bear the good news today? I would interpret it this way. Anybody who bears the image of God is the one who bears the good news of Jesus Christ. And all of us, we are made in the image of God. And so when we receive anyone, irrespective of their religions, ethnic backgrounds, culture, when we receive them with the resources that we have, which have been given by God, we receive God. We receive the message of God. And the message of God equals to God. In ancient culture, a messenger is equivalent to the one who sent the messenger. So if we receive someone today who bears the image of God, then in actuality, we are receiving God self in our midst. It is a difficult challenge for us today in our context, where we rub shoulders with people from different traditions and cultures. Our first response to people who are new to us or who are not from us is to be suspicious, to be wary. But if we believe in the teaching of Christ, anybody, without exception, is a bearer of the image of God. And when we welcome them, when we receive them, we receive God. Ithumwui mirinli mili welcome sākatei hi darkar sālāka. Ngasotnao khaminaoli ningmahai khangasak. William Pettigrew na awui dictionary li welcome hi ningmahai khangasak da ana translate sāhaidalei, ishi Tangkhul tuili. Mili ningmahai khangasak hi khamathā quality akhana, ithumwui mirinwui, mikumo akhawui mirinli. Pastor akha zingkum 60 shukha sākahai pastor akhana, ana mibingli ngahānyang jina. Na khiwui vang eina church rākāngai khala da ngahānyang chieina, mina church rākākhangai hi maram akha kachungkha lei, kha chiwui ngachaili, kachuili kachang maram akha hi khikhala jiakha, church li rālaga, church members bingna, ashangnaobingna, mi chipāli welcome sākha, mi hi church li rāngai da hāngdalei. Welcome kasā hi thāda khararchan kasā mang maningmana, kha ithumwui ningai einala welcome sāpai. Ithumna thāda akui teokha kakhalat, ayanglaga kakhalat, chieina welcome kasā sāpai. Mi kathā kharābing hi church li rālaga ithumna welcome sāhaiakha athum hi church li rāngaimeilei da pastor zingkum 60 shukha sārākahai ana awui research athishurda da hānga. Hi mashunglāka. Ina, i Germany li tamda khalei atam tharan chili, aram tui katam atam tharan chili, apam akhali i katamna. Chieina apam akha chi ina kapam hostel wui, thāda ngalemchang chili church akha leina. I kaphā atam tharan chili church chili vākālu da iwui ngasotnaobingna hānga. Chieina iya miwui ramli rāthathar sāhaokida church chili vākha welcome kasā samphangra, Vareshiwui ningai samphangra kajiwui expectation kachihān eina i Sunday ngathor shong chi vākāna. Kha church li vākālaga khipākhana ili khararchan kasā chila maleimana. Khipākhana ili welcome kasā chila maleimana. I chili kachāng tharuk shini shukha kapamna, aram tui tamda. Chithangwui eina thuilaga i church li mavākālui jina. Ashiwui church chili. Welcome kasā hi ngazanhao, church akhali vāzanglaga athumna ili ngahānlapai, ili welcome sālapai kajiwui kachihān eina vālaga masamphang chieina church chi kachithā church khala zangda ningkhamong leihaokida i khavāla mavālui. Ithumna mili welcome kasā hi darkar sālāk jina. Matthewna kakapi atam tharan hili ishi Vareshi nganuilāksai. Vareshi hi zingkum 40 shukhamang leikasā atamna. Chithāhaokida paokaphā hākazat mibing hi kachungkha thāda zatkasā jina. Chieina paokaphā hākazatwui ngachaili thāda mi kaphāla zanga, chakashila zanga, kha Jishuna hāngda khalei paova, nathum paokaphā hākazat atam tharan chili khikha extra maphunglu kajina. Matthewwui ningkhamiliya phonla khani maphunglu, khamshuila khani maphunglu kajina, pet kachonla khani maphunglu kajina. Nana sangda khalei chieina thāda pao hāzatlu, nana khavā apam mibing china nali welcome sāra, nali yangmira kajiwui shitkasang eina khikhala kasāna. Chi atam tharan chili paokaphā hākashok hi mi kaikhaming hi makaphāla zangzatna. Chithāhaokida paokaphā hākashok marakli khipāna mashung khipāna mamashungkhala kaji hi ngaheothei khavaiwui vang, chi atam tharan chili lairik akha, Vareshina lairik akha kapishokna, Didache da. Chili paokaphā hākashok khamashung mibing hiya apam akhali kathumthangli lāngda mapamna ji. Kathumthangli lāngda pamhaiakha paokaphā hākashok mipā chi makhamashungna da hānga. Mili depend sāla, miwui eina zāda khalei chang, mangda khalei, sākahai. Kathum thangli malāngmana, kakhaneli, paokaphā hākashok khamashungpa chiya, ana tamkachithei thāda a ringa, mashunglāk eina ringa kajina. Kakathumapaliya, paokaphā khamashungpa chiya, ana khamathā hi mapomana, mashaimana da. Chānjam sāda ana harsā akhali vālaga, cho aja harsā, da pohaiakha, harsā ngamihaiakha, harsā chi ana mashaila kha church member khangateili, or ana ngasoda khalei mi khangateili mi da hānga. Awui vang kapo maningsāla, mi khangateiwui vang kapo ngasāsai da hānga. Paokaphā hākashokbingli khayang, yangkhameiwui matangli thāda kahāngna. Ithumwui Bible text li yangakha, paokaphā hākashok hi mi type kathum. Akhana marān, akhana mashun, akhana kateonaobing hi thāda zangda lei. Athum katongkhali welcome kasābingli sokhami, lemmet mira da ithumli zanghaida lei. Da ithumna Bible li khanuk lengakha, kachi mashung papama. Elijah. Elijahli Zarephathwui rameivapa china welcome sā chieina rameivapawui vang sokhami ngasai. Rameivapawui khongphei sātamhan chi mathenglākmana, mamasailākmana. Ithum Khristawuili khaleina da Paulna hānga. Chieina Johnna awui kakapili Khrista hi ithumli leida lei da hānga. Chithākha, Khrista hi ithumli leida lei, kala ithum hi Khristali leida leiakha, na i hi Varivarā kathādala? Ini samkaphang hi Khristali samkaphang kasādala? Ina nali khararchan kasā hi Khristali khararchan kasā kasādala? Kajipawa Khrista nawuili leihao, Khrista ithumli leihao, ithum Khristawuili zanghaokida. Chithākha Varivarā khalei apam chiliya kathi, katheng, kaho mangavāmana kajina. Chieina ithumwui mirinlila chithā papamna. Ithumna akha eina akha welcome kasā hili ithum kathi, kaho hi, katheng kaho hi mangavāmana. Hi kharewui ngashan zatkhanā eina rākahaina. Hili Jishu atamli shaliach hoi. Paokaphā kazatpa chi azakpaliya i thāda zatlapai. Kha nana welcome sākha, ali welcome kasā maningmana, kha ali kachihopa chili welcome kasāna. Ali kachiho zatpa chi khipā da, Varivarāna kachihona da. Chithākha paokaphā mi akhali na ithumna welcome kasā hi, missionary, evangelist, pastor akhali welcome kasā maningmana. Kha Varivarāli welcome kasāna kaji atam chitharanwui ngashan zatkhanāli leikasāna. Aja rāda khalei Saturday and Sunday, Ojā Victor ishi associate pastor eina Ojā Aso Sanglai ishi deacon ani khani Delhi li sanghaora, Delhi Church, Tangkhul Church Delhi pashiwui katharā anniversary sākida leidalei. Ani kashang chi Victor Aso kasangna. Kha Delhi Church na welcome sā kajipawa ishi Tangkhul Baptist Church Bangalore li welcome sā kajina. Kajipawa ishina kashirat sāhaola. Anili welcome kasā chi ishi church li welcome kasā kasāna. Varivarana Jishu Khristawui mirinli ithum katongali welcome sākahaina. Chithāda ithumnala avavu hi welcome sākhangarok hi darkar kasāna, Varivarana kasā thāda. Kala welcome kasā hi apong khani lei, akhanava thāda welcome kasā, akhanava lungsanlāk eina welcome kasā. Chānjam thāda ina khuram akhali yaothui vālaga, rampashi china ili nawui pipam khavaiwui vang chābi chi chowkidar li haimihaida lei kho. Chihaiakha ina vāshunglaga chābi chi chowkidar eina khuilaga iwui room li zanghaora. Chikathā chiya welcome khangachā ichamchamlāk eina kasā welcome na. Kha lungsanlāk eina kasā welcome akha leilui. Chābipa chi chowkidar pali haikhami maningla, kha ram chiwui church wui kathāna akhana ili mashā samphang. Laga iwui train station einala airport eina ili khuilaga aramwui shimli khuiungmi. Iwui apam chili khuimilaga tarala mimang, Zatla khila sāmi. Pheomilu. Zatla thāda sākhami chi, chi active sālāk eina welcome kasāna. Ithum Vareshibingli welcome sālu kaji hi, chithāda sālu kajina. Chang, lamlāk eina sā maningla kha lungsanlāk eina sālu kajina. Ithumli khuizanglu kajina. Aruihon welcome kasā hi church lunglila teokha khavāta leikahaina. Phasāwui ningai hi kharā zangphok kahaina. Hi church hi kha okathui katongana, ithumwui church lila, Shapshiwui church lila, Mayangwui church lila chithā pamma. Ishi India wui keinung kahaka akhali, atam akhali, ishi Tangkhulnao akha, paisa mi kasing akha, a hi vāka jina. Chieina church pa china a hi khipākhala chi matheithu ji, paisa singi kaji matheithu jina. Chieina a rākha atam tharan chili welcome thālāk eina masāmana ali. Chieina ana meeting chi kupai thi atam tharan chili ashiwui usher bingli da leira, ana hānga. Church hina darkar khalei leisākha, ili hānglu, ina thāda ngachonpaibing chi ngachonmige da hāngchāna. Chieina church kathāna akhana, a chi khipākhala da ngachingang chieina, naolāk eina mi chipa chi shānglāk kahai mina da hāng chieina, church china ali khanaoliya welcome thālāk eina sāi da hāngda lei. Da chi phasāwui ningai eina kasāda lei chi, yang, nawui eina i kayākha shurshokpaikhala, khuipaikhala, nali ina miki kajipa maningla, ishi Vareshiya, ina nali welcome sālaga, ina nali kayākha ngalonshapkhala, mishapkhala kajipa chila. Kha aruihonwuiya kachungchangnava, ina nawui eina kayākha shurshokpai kajiwui eina vākahaina, ngateikahaina, ithumwui welcome kasā maong hila. Varivarana ithumli welcome sālu kaji hi active sālāk eina sālu kajina. Kala nana masākharar chi ana mapomana. Nana sākharar chi ana po jina. Tara mimanglu kajina. Nana makhalei chi milu kaji maningmana. Kha nawui pāngli leida khalei, nawui pangshapli leida khalei chi ngalonlu, milu kajina. Varivara hiya phaptālāk kahai Varivarana. Nana makhalei chi ana mapomara, nana makharar chi ana sālu, majilāk majimara. Okathuiwui ot khangachā hi ithumna mili mihaikha suitāhaoda, chānsāda iwui pāngli lupā 1000 leisā chang. Chieina 1000 leisā chi ina nali 500 mihaikha iwui suitāhaodala, thākha iwui pāngli 500 mang leihaodala. Iwui phone khani leisā, ina nali iwui phone akha mihaikha arui iwui pāngli phone akhamang leikahaina da. Okathui ot hiya thāda ithumna ngalonmankha suitāman china. Kha Vareshiwui khamathā akhanapānava, Vareshiwui mirin hili ngalonakha suikatā maningakha, suikatā maningla, ngalonakha henkhamei lei jidala Vareshiwuili. Chānsam sāda, khamathān. Iwui khamathān ringkaphā hi ina nali mikha, iwui suikatā maningla nala ringphā jidala chi. Thākha double onthuikahai. Laga nana iwui khamathān chi khuilaga mi khangateili ngalonluikha henmeiluikahai. Khareli iwui mangli sharuk akhamang leisā. Ina mi khanili mikha sharuk khani sāthuihao. Apan mi khangateili mikha sharuk kathum sāthuihao. Ngalonakha chungmeiman jila. Okathui otna ngalonakha teomeimandala. Kha Vareshiwui otna ngalonakha chungmeiman jina. Kahor hila. Ina iwui pāngli candle akha singra. Nathumna nathumwui pāngli candle singser jilu. Makhet mazangna jihaolu. Iwui candle li horda lei. Ina nali horngasak. Chithākha ithumwui marakli candle khani horhaira. Chieina ini khanina mi khanili vāmilui. Kahor chi chithākha mati horhaira. Matibing china khangateili vāsharlui jiakha chishat horhaira. Vareshiwui kaphā hiya ngalonakha chungsangmaman jidala. Suikatā kaho hi malei jina. Varivarana ithumli ngalonlu kaji hiya nawuili leida khalei chi ngalonlu jina. Ngalon chieina multiply kasā kaji hina. Ithumna mibingli Varivarawui ming eina welcome kasā atam tharan chili, ithumna sāman samkaphang, sokhami samkaphang hi chuimeithui chi khikhala jiakha, ana ithumli paisa khami chi maningmana, ana ithumli ot khami chi maningmana. Kha kathembingna hāngda, nana kasā chi na onhaowa ji. Nana kaphā sākha, na kaphā onhaowa ji. Nana kapinga ot sākha, na kapinga onhaowa ji. Nana chingri kahai ot sākha, na chingri kahai onhaowa jina. Nana mili welcome sāda leikha, hāngkahai thāda mikumoli welcome kasā maningmana. Kha shirat khamiya Varivara chili welcome kasāna. Ishiwui church wui ot kasābing, ishiwui evangelist Ojā Ngatangmi leidalei, Ojā Sang leidalei. Anina nathumli seihā sāra kharā atam tharan chili nathumna welcome kasā chi anili welcome kasā maningmana. Kha anili kashirata Jishu Khristali welcome kasāna. Jishu Khrista mangli welcome kasā maningla, kha Jishu Khristali shirata khaleiya Varivara chili welcome kasāna. Varivara khalei apam chiliya kharinga leiya. Varivara khalei apam chiliya pangshap leiya. Haophoksa, mili welcome kasā hi kateonao eina haophoksa. Chi apam chili Varivarawui tekhamatei pangshap lei. Amen.